Haraheze imyaka itari mike abarundi batagifise umuco kavukire nyezina, haba mu vyo gusenga, mu bijanye n'inyambaro, mu gushaza n'ibindi nk'uko vyari bimeze hambere imbere y'umuzo w'abarabu n'abazungu mu Burundi. Bisigurwa na Aloyizi Batungwanayo, umuhinga yanonosoye akahise n'ivyabaye mu Burundi. Umuco w'u Burundi wariziziwe gushikaho uno musi uwushatse kuzana uwo muco w'ikirundi wa kera uno musi ahubwo yitwa ko ari we atandero afise. Abarabu bashitse bazananye n'idini ry'abayisilamu, bakaba bambaye ikanzu yera. Abarundi batanguye kubigana, ari naho havuye rya jambo ngo naka yabaye musirimu. Yabaye musirimu no kuvuga yabaye mu Isilamu. Kubera iki? Yoze yambaye impuzu yera, no kuvuga n'umuco wa hariya muri Aziya. Mu nyuma haraza rero umuco wundi w'ipantaro n'ikoti n'ishati. Abakenyezi barabazanira impuzu za kera zitwa maguturiya, barabazanira amajipo. Nta muco wo kwambara ipantaro ku mukenyezi wabaho. Murumva ko umuco wacu ugenda urisunga uwo muco w'abanyaburaya. Kubera iki? Nibo batuzaniye ingene dusenga, ko mu gusenga navyo harimo umuco. Kuvuga umuco wo gusenga twafashe uwo muco wabo, umuco w'inyambaro twafashe umuco wabo. Kubijanye n'abigeme n'abakenyezi buno munsi bambara ibidede ku maguru, mwizosi, ku maboko no mu nda, ariko mu kibano bigafatwa nko gushira isoni canke gutitura umuco w'ikirundi. Uyo muhinga yanonosoye ivyakahise mu Burundi agira ati: bajya bigeme n'abakenyezi bambara tuya tuntu, iyo nkaba ndi mu bushikiranganje bujanye n'imico no bagashimwe, nibo bantu bariko barakurikiza umuco w'ikirundi. Nobereka amafoto y'umwamikazi, y'umugabekazi, y'umuganwakazi bambara inyerere kuva ku jisho ry'ikirenge gushika mu ntege, bambara imiringa kuva aha mu gikonjo gushika mu nkokora, bambara ubudede canke ubuyeye canke ubusonga nkuko bivana naha abantu babivuga, mu kiyunguyungu kugira ngo babegwe. Hanyuma na cane cane nk'abakenyezi bobo iyo hageze mu mibonano mpuzabitsina kugira ngo bashobore gukirigita abo babasanzwe bari kumwe. Ivyo niwo muco nyezina w'ikirundi. Amadini amaze kuza, na cane cane dini protestante, ricaritangura kwerekana ko ivyo bintu ari ibintu vya shetani. Umuco uravuka ugakura ugapfa, ni ikintu kigenda gihindagurika bivanye n'inguvu zawo nke canke nyinshi, bikavana kandi akenshi n'inguvu nyinshi z'imico mvamakungu.